To aprangsi press media korte ingjir atumhan nikan kimi kardom pajir blok kardom nilimen ke longkiri terang nili harak bisonat sareli boys hostel hikim kerang 2020 ani haladak CM sir ningkimi penajok adata karbitang de karbipu laso alangli lamchak bitikang si so teng pensi alangli haladak rat amai pielong lamchak bitikang lo lasi kupai kelam lu stemila lockdown corona lockdown 2020 pangke doko kamase la 2021 pensi kim rang pon bom lo lasi halas tak kim rang bom hotame bisonat akorting je doan tame atokono karbi doan tame ningarong lo lasi haladak kim kerang tame thangnat ni dumana pasung ponpe la pente ladak kim rang bon hu non puta kim rang pon bom la lasi chugedam tang Oktober achiklopen lo alangli RTI activist pusigupu donesor rongfar alangli nilifan kaike ta phun pensi nilifan nang distawara re lasi alangli bangke kene halaso kim kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun tangkanang dimandun laso tangkanang dimandun magalalo dak JI thengtom peron alangli dumanta pulo lasi niliphan bangke last 13 November pusikipu la 13 November aprang yong sinang poisa na pipe pulo tangte 30 pena pitke diri tum jadi step teme deng po pusikipu lasi alangli ke Kajulong ating de angreng constituency pensi iturpu lasi alangli extortionist tong claim jima matte political leader tong claim jima lasi esona mai sona langli claim wedang jipolo hala da kim kerang non puta kim rang bom la athia tak manager non puta do bom athia tak project non puta jujela hala da ke non boundary wala tangalo lepen la architecture tu rong party rong be lepen akola thongno be statue tu metangi alo lepen boys hostel te metang lo penon aprang aswa thake par do poni phantan ni tum ki marang kon plo lepen non ke claim ke damji la non kene hola pilo budam po kitchen room dola lepen kola dak rest house dola la silason alangli tangka maha nangke hangdun thap hadak karbi khaidu pu karbi tang de karbi matha thepen alangli tumlason nangke ther ke hapen ke laso jone pe sinili chicha kone delo athe alangli alisita nili phan confrontation dopen tingki sarang kunili phan nang pupe alang li kaike da phun sinai kol ilphan alang li bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lapso approve ke non ilong kado chuke dam tang katbilame damai laso reception committee ke senga ni mata lang li phunang kol laso sa tame non puda dilong recording do alang ligi bangke 30 November aprang yong sinangli ituma tingki napa juje kuludangte la so apu thak bangke jadi step teme deng po tamane kopilo 30 November mane 30 November bang aprang posa na pinon tadi cipang samrina lasi lasona muni tumhan ke khei kaching hon pang khei gabe pu chini lorpensi niri sedame alangli lason extortionist ke chok che po joine pe selang liphan FIP chok niri phan tangkanan diban ke lakre pho laso lakre pho bangke JI thengtom terona tumhanda pulo dotot tumhanda pulo gari lohang det chi alang litum pether ke hap lasi alangli RTI awada durke lason kalima posi dili mathata RTI awada durke
lam thu lam jok pan si jingki je thanang ji alang li ani sita niliphan confrontation do de kaita phun ma sinanga thera ke hap lasila sonamuni tumke political leader puta hokdam nang nirma posi non ke bang jilangani tame amreng homosti long kedu atokan lo karbi atuan phata nilika chuni ribanga lalo lasila son extortionist akam ke claim jongse alang li claim bom lang kulo tangte alang li ke kosan sik thei kaching hon longri longpat kaching thurjia alang li kosan sik claim pon thekpo pusin nili jongpon tangke batangkan lakre pona ha bunale tum ahi beti kelama ni tuma hin ban pipe alang li ke non puta chetong sarpen le bating ki sarpen ta na hang he phun pen nang thera na ha bare lo lab det pen ke ko alang li phun nang thera na ha ma det pen ke ni li ke alang li phan ke extortion physic ko alang li ko malo te pen alang li jei ta kali engineer ta kali te pen authority amuni ta kali si nili phan non makam patang sera alang li ko mal kasi nili jongpa tangte udah alang li rong har jango gini je konse din mokhar drawing labu lam ti man one ahok kali তার মানে 15 ফাইন্যান্স কমিশন বাংকে কেচেংসি ni tum order ibin pen claim pon bomlo laso pensi ni tum daga project ke heigo la first order ke claim mane tender jodat pele ni tum kam claim kali la posi claim pon bom da bomlo mane ke kon ani patisi nongdo lam tuwaira do so putan nang hin pen mane isi kes ki pisu ke sing som kam kan ni pin pen kan ka dela ya kan tu ya dai ko ko ya pta nilihin pen kamatha pona teng te alang li borsing rongfar la pena kolang li donesor rongfar la so angbong ka chingki che thana la malong nilimen ta le pondok alang li borsing rongfar ta mi pupon lo jela so kam ke continue kam claim bong non puta kam claim bong lang pot asila son dong no ke wan pon ke nili alang li phan ke chok che pusi sodak pen pin rem pon lo pen konon ke bang jilanga ni yong sila puthun bo prote nili hin pen me ko bereng step dek pon tu